27. jaanuar hommik, kolmas tund. Väljas miinus 14. Olen nüüd kooli nüüd uues usarajaga tutvumas. Mitu aastat pole juba sisse aetud, nüüd siis uue suusa saaniga proovin ära. Ja lihtsalt on üle sõidetud, et põhja pressid. Kõik kolm tunni seniga uues on. Aga järgmine lubas veel külmemaks. Siis näeme, mis jõu toob.